А, финшис, на? Экономическая теория. Она, она экономический, на. Идище. Экономический рост делится на две категории. Экстенсивный и интенсивный. Экстенсивный – это по количеству, интенсивный по качеству. А вы наоборот, мага, на иладар, ну что дальше финшитес? Хуарс, хуарс, давай, давай, радзорзна васдар, хайда. Бар най! Ох, уымӕй радон адон кӕй хъансос ныхӕсты. Бадтӕн. А ме мбал экзамен финсуй ма ин ахуыс кодтон. Ду! Ас. Ма ду бачилдери, дӕхуӕдӕг. Мӕнӕ мӕнӕ финсун, чидӕр шин финстонцӕ ма уой бакастӕн, ма кӕд Мӕ не растӕй нӕ скодтай? зон. Ма нӕ зон, фӕстӕдӕр ӕрбадзордзӕй изӕрӕй пересдачӕмӕ есачи бон. Изӕры, хсӕв. Фӕстаг фӕдзады. Фӕстаг. Хсӕв сӕ дӕттынц уже иууылдӕр. Дигорантӕ вӕджых изӕрӕй фӕддӕттынц экзаментӕ нӕ зон. Сӕ фӕлварӕнтӕ куы рхӕццӕ вӕййынц, уӕд уӕд сӕм уже хорзау нал фӕкӕсы. Иуӕндӕс азмӕ та дам ногӕй куы сахуыр кӕниккам. Рӕсугъд хъӕбӕр боз дон Хуцауӕй ке фӕдтӕн ахур. Рӕсугъд ба ма рахур кодтай. Рӕсугъд ма хузӕн кизгутӕй куд фӕццӕунцӕ, ес ма дууӕ дипломи. Ӕцӕг мин сурх нӕ нцӕ. Сӕ гыццыл сты. Бадӕмӕ дӕ дыууӕ Уӕдӕ кӕд сырх не сты, уӕд уый... Нимадинӕй, нӕ? Нымад нӕ. Сумахмӕ ба цалгӕйттӕ иуогӕ? Мама дууӕ. Мама дууӕ. Маши еу басурхӕй. О, ачрауонӕй лӕмбунӕгдӕр. Еу анзмӕ дууӕ дипломи ниффинстон. Дӕхуӕдӕг? Мӕхуӕдӕг. Мӕхуӕдӕг ӕхцабӕл. Ескӕмӕн Дӕстӕр уыдзысты. Барна, ескӕмӕн ӕви кадрдин ӕхца бафиста? Мӕхуӕдӕг ниффинстон дууӕ дипломи. Цавӕр дипломтӕ дын уыдысты? Экономический уыдта юридический ГМИ. Диссӕгтӕ! ГМИ! Согуй ничи ахуыр кодта? Согуй ӕз ахуыр. А, да как... Есть Ма Согуй айдада рӕсугъд кизгуттӕ ахуыр кӕнунцӕ. Согуна. Дӕуӕн та цал дипломы сты ӕмӕ цы ахуыр фӕци? Ӕз ба адӕн мухори хӕйттӕ юрист. Иннӕ диплом ба мин ӕй ирон филологий диплом. Диссӕгтӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн та сты ӕртӕ. Эльбрус, радзорай ма та ду ба кӕми ахур кодтай? Дӕхе бабӕй нин растауай. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледж иу Бакъазайкӕ. Культурӕйы институт Мӕскуыйы ӕмӕ культурӕйы институт Нальчик. Скъола куы нӕ банимадтай. Скъола дӕр ахуыр кодтон лицейы. А, уый бӕсты бады куы нӕ бафарст. Стӕй ма Ногиры скъолайы дӕр ахуыр кодтон. Цӕмӕй Бар мын сты. Барынти уӕддӕр экзаменти кой ракодтан ӕма цӕхуӕн ходӕг цаути бахауӕти экзаментӕ дӕтгӕй? Еу хатт ӕрбацудтӕн, ма дуар къахӕй райгон кодтон, зонгӕ ба нечи кодтон. Ма имӕ ахургӕнӕг уотӕ: Дӕ зачетгӕ дӕхецӕн уадзӕ, зачетти не вӕрун, зонун, алчидӕр зонис. Федтай? Цы молодец ты. Федтай. Мӕхуӕдӕг Мӕ ба мӕнӕн дӕр нечи афтӕ. зудтон. Стай, стай заргӕ кодтон экзаменты. Ма? Мӕ мын пяттытӕ дӕвӕрдтой. Математикӕ дӕр. Фарастӕй къласмӕ, дӕс къласмӕ куы хызтӕн, уӕд уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг мӕнӕн уыди ахӕм фӕлвар или куыд у? Ферохтуамӕй Хӕслӕвӕрд. Хӕслӕвӕрд. Радзурын ӕмдзӕвгӕ. Ты хъас ме радзырдтон. Райзардтай. У лукоморья дуб зеленый. Она говорит, молодец, садись пять. Райдӕдтай Вот пауза у лукоморья. Молодец, пять, Эльбрус. И мне алхатыр мын афтӕ Хайда куд бакӕндзӕни, фӕццӕун банкмӕ, ма кредит райсӕнмӕ, цӕйбӕрцӕ гъӕуй Сӕдӕ миллион. Цогӕ. Процент, нечи нӕ гъӕуй, цо. Мӕ удхӕссӕг уыдтон ӕз географи ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ географийы предметӕй ма какой Ты понимаешь? Здесь не музыка, здесь надо изучать страны. Может, мне неохота, я говорю, я не люблю. Два! Я говорю, за что? Еще одна двойка. Я говорю, за что? Еще двойка. А в мамам бахатся что? Мӕ не мбӕрстон Жансӕй тыххӕй, цӕмӕн? Мӕ дзы мӕ удхӕссӕг федтон. Уыйбӕрц адӕм къласы бадын ӕмӕ худинаг кодта, ӕз дӕр бавдӕлдтӕн. А ног аз куы рхӕццӕ и, уӕд балхӕдтон бомбочкӕтӕ. Мӕ ахуыр кодтон второй сменӕйӕ. Второй сменӕ? Мӕ уыди изӕры. Мӕ дын ӕз бомбочкӕ. Ссыгътон, мӕ пъартфел дӕр мӕ нал хъуыди, мӕ пъартфел ӕппӕрстон мӕ ралыгътӕн. Уалынмӕ гуапп! Рохсаг уӕд, нӕ? Мӕ ахуыргӕнӕг чи у, уый. Абон дӕр ма мӕ куы афтӕ. Кокоев! Та бомбочка заняла мою всю жизнь, отняла. Я говорю, я был тогда маленький. Гыццыл зӕнӕттӕн фӕлӕ зӕнту что? Уырыссаг уыди, иронау нӕ дзырдта никуы, уырыссаг ахуыргӕнӕг уыди. Чидӕр ахуыргӕнӕг ма цуппар биччеме не вардта. Некуд. Ма ин атӕ бавӕджи шема мастгонӕнцӕ. Ескӕми дани райахӕсса ма дани фӕннӕмӕн. Ма ӕризӕрӕй, хо, фӕннӕмӕн. Ӕризӕрӕй атӕмӕ бацудӕнцӕ цуппаремӕй, ма хайда нӕмгӕ. Ма сӕ асӕ фӕннадта ӕхуӕдӕг. Ӕхуӕдӕг цуппарей. Иннӕ бон ба сӕм, иннӕ бон ба сӕм фӕдздзурдта, ма уотӕ зӕгъуй, дӕуӕн ма дӕуӕн ивӕрун, сумахӕн ба нӕ. Ма дан цӕмӕннӕ. Мӕнӕ ма атӕ дам фӕйнӕ цӕфи никкодтон сумах ба дам. Фӕлварӕнтӕ куы фӕдӕттианӕ, уӕд арӕх фулдӕр уотӕ дӕр фӕууид ӕма нечи фӕззониан. Нӕ зонун сумахӕн куд фал. Арӕх нӕ фӕлӕ вӕййы сӕ фулдӕр дӕг мӕнӕн афтӕ. Чи уин ӕнхус кодта ма? Не ртемӕ еунӕг ӕз ахур кодтон дзӕбӕх нӕма. Бӕрӕг нӕбал нӕй. Ахур, куд вӕййы зоныс, ахур кӕнӕ, кӕд цыфӕнды хуыздӕр куы ахуыр кӕнай, нӕ, мӕнӕ цыфӕнды зондджындӕр куы уай, уӕддӕр уыцы фӕлварӕнты ахӕм фарстатӕ фарстатӕ вӕййынц мӕ сӕ ну нӕ сӕр фӕзонын. Ма шпаргалка бацӕмӕн ӕй? Некӕ кодтай шпаргалкитӕ? Ма чи уӕндыди шпаргалкитӕ? Къохтӕбӕл финсгӕ. Ӕз финстон. Мӕ къӕхтыл. На, къохтӕбӕл финстон. Къохбӕл ниффинсинӕ, мӕнӕ мӕнӕ чи фарси. Мӕнӕ ниффинсинӕ. Есте Ну, цас ныффысдзынӕ ам? Ме нгулдзӕтӕ дау чи даргъӕн цӕуй. Русский, математика, английский. Бар нечего было. Бар это мата куд фӕккӕнӕ ку нӕ фӕззонӕ вот. Ӕз мӕхе нихъӕла кӕнӕ. Афтӕ дзы къӕдзыгавӕрмӕ дарддӕр. Кӕм ахуыр кодтон, уым мӕ хуртӕ, афтӕтӕ нӕ уыди. Цалынмӕ ацӕгъдай мӕ цалынмӕ азарай, уӕдмӕ дын ничи ницы нывӕрдзӕн. Фӕрсгӕ дӕр дӕ кодтой цыппар дӕ хъӕуы, дыва дӕ хъӕуы, три дӕ хъӕуы. Ма ниццагъди сӕ еу. Ма-иу ныццагъта, мӕн дӕр гӕнӕн дӕр нӕ уыди. Хорз, кӕд дӕ фӕнды ӕмӕ институт дзӕбӕх фӕуай, уӕд хъуамӕ бирӕ цӕгъдай. Ермӕл ахъуыды кӕ, ирон фӕндырыл ӕз цагътон баха. Вот. Эльбрусмӕ куы байгъосай, уӕд цума исчи хӕсти адтӕй уотӕ. О, тогъди ес. Уый цы зын уый зоныс? Хсӕз голасы, авд голасы, ртӕ, цыппар мӕ сӕ хъуамӕ амры дӕр райсай, уым дӕр райсай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕдесаг отзӕй бакӕсун, цӕхуӕн имисуйнӕгтӕ ес нӕ горӕти цӕргутӕмӕ. Етӕ ба цума куд лӕвардтонцӕ фӕлварӕнтӕ, етӕ бакӕсӕн. Бакӕсӕн. Кӕддӕр сельхозмӕ бахаудтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ ныууагътон, мӕ ме фсад ма кодтой, мӕ фсады фӕстӕ равзӕрстой мӕ депутатӕй ӕмӕ мӕхи, в общем, дам, ногӕй, дам, дӕтт экзаментӕ. Мӕ бацыдтӕн, мӕ значок бакодтон ӕмӕ рухсаг уӕд мӕ мады ӕфсымӕр, уый экзамен иста. Мӕ бацыдтӕн ӕмӕ зӕн дӕн дӕ хӕрӕфырт ӕмӕ ма, ма дзур, ма дзур, исты, дам, дзур, кӕннод, дам, хой, ой дын экзамен куы лӕвӕрдтон, уӕд. Экзаментӕ мах рӕстӕджы тынг строг уыдис. Уымӕ ахӕм митӕ нӕ уыдис. Цы зыдтай, нырмӕ дӕ зонды цы сахуыр кодтай, уымӕ гӕсгӕ дӕттам экзаментӕй. Уӕлдай митӕй дзы ницы уыдис. Экзаментӕ нӕм бирӕ нӕ уыди. Иронӕй нӕм уыдис, стӕй уӕд историйӕ ӕмӕ русский ӕвзагӕй. Экзамен теты рӕстӕджы, конечно, уымӕн нӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ тӕрсгӕ кӕны адӕймаг, ома фӕлварӕнты куы нӕ бафӕразон, фӕлварӕнты куы нӕ бафӕразон. Ӕмӕ тӕрсгӕ кодта алчидӕр, стӕй уӕд иу Хуыцау хорз ракодта ӕмӕ нын балӕвар кодта ӕмӕ дзы хорз экзаменатортӕ уыдис ӕмӕ та нӕ ауагътой дзӕбӕхӕй. Ну, цӕттӕ кодтам основном скъолайы ахуыргӕнӕгимӕ. Фӕлварӕнтӕ. Мӕ скъолайы фӕлварӕнтӕ иуӕн уӕлдӕр ахуырмӕ куы рацыдтӕн, иу тынгтарсти лӕг поступать кӕнгӕ университеты цалдӕр хатты поступать кодтон. Уым зындӕр Иу хатт та экзамен ахуыргӕнӕг фӕмӕсты и цӕмӕдӕр мӕ дын фӕрсы кӕйдӕр. Муму, дам, чи ныффыста? Мӕ иу чызг. Муму, Къоста! Пошла вон! Майратардта, на? Мӕнӕ ахуыргӕнгуыты тыххӕй райдтан дзорун ма ӕвӕджы ачи бон ести уазӕг нӕ уодзӕй. Ачи зӕр нӕ студимӕ ӕрбахудтон уазӕг ахуыргӕнӕгӕй уӕхе Балхохочета Цӕгат Иристони паддзахадон университетти ӕппӕт дуйнейон ахастдзийнӕдти факультетти ахургӕнӕги Касати Артур. Артур, ӕгас нӕм ӕрбацӕуӕд. Артур, дӕ изӕр хуарз. Мой бон хорз. Ку син загътон, ачи изӕр нӕмӕ иуазӕгуати ӕрбацудтон. Сӕрӕнттӕ балхъивтонцӕ. Можно. Радзорай, мадта мӕн раздӕр куд загътон, уотӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ уотӕ мӕмӕ кӕсуй, ма нӕлгоймаг ахургӕнӕг фӕлмӕндӕр ӕй. Ду ба куд гъуди кӕни? Алкедӕр мӕ бон нӕу дзурын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фӕлмӕн адӕймаг дӕн, фӕлмӕн ахуыргӕнӕг дӕн. Студентты бафӕрсын хъӕуы. Дӕхи хорз куы дарай, дӕ лӕгдзинад куы фенын кӕнай, фӕлмӕн адӕймаг куы уай. Е студенттӕй зӕгъи? Ну, нӕ, ахуыргӕнӕгӕй дзурын, ахуыргӕнӕгӕй дзурын. Зондамонӕг куы уай студенттӕн, уӕд дын кад кӕндзысты, сӕхӕдӕг мӕ хъусдзысты. Ескӕдти надтеутӕм адӕмы студент ӕрбацудӕй ма ин бӕрӕггӕнӕн ниввардтай, айдагъдӕр уой туххӕй ма дин мӕ нӕхе куд даруй, е дӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, уӕздан ке ӕй. Фал зонгӕ ба нечи кодта. Ну, дыууӕтӕ никуы февӕрын. Адӕймаг йӕхи уӕздан куы дара, ин йӕ бӕрӕггӕнӕн цыппар куы уа, уӕд ын фондз дӕр сбӕрдзынӕн. Шинӕй раст кӕндзынӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мама баухан фарсес. Цӕйбӕрцӕ? Ноль. Нӕ, фыццаджыдӕр афтӕ уыди, иу хатт мӕм иу лӕппуйӕн афтӕмӕй цыппар сӕвӕрдтон. Мӕм зачеткӕ ӕрбахаста иннӕ бон. Мӕм дзы кӕсын мӕ зачеткӕ цыдӕр тиссирбӕй дарди. Мӕ цыдӕр сӕрра дын. Мӕ мӕ суммӕ мӕ кошелёккӕ райстон тиссирбӕй, мӕ дзы ноджы сӕвӕрдтон, зӕгъын, нацуардыгӕй. Афтӕ, зӕгъын, мауал бакӕн афтӕ. Артур, зӕгъ-ма, ир вӕййы алыхуызон студенттӕ, нӕ? Уыдонӕй вӕййы хъӕздыг студенттӕ дӕр, стӕй гыццыл лымӕгдӕр чи уыдон. Сӕхи куыд дарынц? Ис дзы уӕлдай хъӕздыгӕй, гыццыл мӕгуырӕй? Мӕнӕн уӕлдай нӕу, чи фӕнддӕр уӕд, адӕймаг хорз уӕд, йӕхи хорз дарӕд, уӕздан уӕд, зондам, зондмӕ бӕллӕд алхатт. Ӕмӕ сӕхӕдӕг та сӕхи куыд дарынц? Сӕхӕдӕг. Йотӕ фӕзонынц, нӕ, мӕ фыдмӕ, мӕ мадмӕ бирӕ хцаинӕ, мӕ тӕккӕ афтӕ, афтӕ куы акӕнон, уӕд схъиудзыстут иууылдӕр. Иу хатт ахӕм дӕр вӕййы адӕймаг, фӕлӕ сӕ бынат цы рбадын кӕнын. Ну, уый раст у. Куыд, куыд? Куыд сӕрбадын? Ахуыргӕнӕгӕн йӕхи. Ныхасӕй. Кард фелвасуй. Хуыцау бахызӕд. Тӕккӕ дӕ къух куы сисӕд, та милицӕн фӕдзурдзысты сразу. Дӕумӕ къух нӕ фал нӕ боны. Артур, гъенур мах дӕр адтан студенттӕ, ӕз расагъӕс кӕнгӕ ӕрӕги фӕдтӕн согудӕр. Ма кӕсай, уотӕ фӕууидӕ арӕх, еунӕг ӕз нӕвӕджи сумах дӕр ӕй зонетӕ, арӕх ахургӕнгутӕ чи киунугутӕ ниффинсунцӕ, уони фӕппарахат кӕнунцӕ студентти ӕхсӕн, балхӕнетӕ киунугутӕ, аргъ фӕццӕгъунцӕ, ӕртӕсӕди, цуппарсӕди, ма рӕсугъдӕй дзӕвгарӕ сирауӕй кӕнунцӕ. Уой фӕсте уотӕ дӕр фӕууй ма фӕццӕгъунцӕ, ма уонӕ гъӕунцӕ фӕстӕмӕ сӕ рбахӕссетӕ, хца ба байзадӕй. Етӕ уомӕй фӕттӕрсунцӕ, уома кӕд нин фӕлварӕн хуздӕр ниввӕридӕ. Гъенур ду ба уомӕ цӕхуӕн цӕстӕнгасӕй кӕсис растӕй? Цӕй афтӕ зӕгъон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ факультеты ахӕм хцайы кой вообще дӕр ма кӕнут. Никуы. Фӕлӕ фӕлӕ уый чиныг ауӕй кӕны, министры фӕстӕмӕ куы рбахӕссы, уӕд та йӕ дыккаг хатт ауӕй кӕны. Ома, уӕддӕр ахуыргӕнӕгӕй фӕстӕмӕ мах цӕрай. Металлӕй конд уыцы чиныг ӕппындӕр зӕронд нӕ кӕны. Ма сӕ кӕсгӕ неке. О, кӕсгӕ сӕ неке фӕккӕнуй, дессаг Еу дӕу хузӕнттӕ рбацӕунцӕ. Маста, мӕнырдӕм та куыд фӕстасы. Ду цагъдун зони сайдагдӕр. Генур дӕздӕрӕн дега ескӕми ку фӕдтӕн, от некӕд загътай нӕма ахургӕнӕгтӕ. Генур испадта фӕлварӕнмӕ, мадӕмӕ студенттӕ рбацудӕнцӕ, уӕлдайдӕр ба ӕригон студенттӕ. Ма сӕхе куд фӕддарунцӕ? Фыццаг хатт. Худын райдайдзӕн. Уӕлдайдӕр ба Чызгуттӕ. Фыццаг хатт хъуыды кӕнын бацыдтӕн фондз азы размӕ. Цыди мыл дыууын дыууӕ ӕмӕ нымай нӕ базыдтой ахуыргӕнӕг дӕн, уый. Райстой сӕ телефонтӕ ӕмӕ сӕ райдыдтой исын, мӕнӕн ӕрыгон преподаватель нын и. Интерес сӕм касти, цы дӕн, куыд дӕн. Стӕй Рауайдзӕн дӕ сӕрыл абадын ӕви нӕ, уый дӕр сӕм, уый дӕр сӕм, уый дӕр сӕм вӕййы. Уый дӕр сӕм интерес уыди, фӕлӕ сын ницы рауади. Цӕмӕй ме мбал суа, тӕйттӕ-цыдӕртӕ. Фал уӕддӕр мӕ фарстабӕл дзуапп нӕ равардтай. Фулдӕр ма кизгуттӕ кизгуттӕбӕл ма фӕндуй базонун. Кизгуттӕ сӕхе куд фӕддарунцӕ фӕлварӕн дӕтгӕ? Хъусынц, хъусынц, мӕ ныхӕстӕм хъусынц. Ӕфсӕрмитохӕнтӕ нечи фӕккӕнунцӕ? Махӕн нӕ сӕм фӕкӕсӕн афтӕ. Ходӕг цаутӕ бацхундта фой фӕлварӕн тестер радзорӕ ӕргъуди кӕнай. Иу хатт иу чызгӕн йӕ бон экзамен сахуыр кӕнын нӕ уыди, мӕ йын дӕр мӕ бон нӕ уыди, сывӕрд ӕппындӕр ницы зыдта. Уымӕ йын дзурын, цалынмӕ цы йын хъуыды кӕнон, ницы зонын ӕппындӕр. Мӕн зӕгъын, Европӕйы столицӕтӕ сахуыр кӕн, мӕн сывӕрдзӕн дӕр три. Иу къуыри сӕ фӕахуыр кодта, мӕ Къуыри? Иу къуыри сӕ фӕахуыр кодта. О, ӕрбацыди. Кӕцы курс? Мӕ загъта Артур Тимурович, мӕнӕ сӕ сахуыр кодтон, ӕрбадти. Мӕ фӕрсын, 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 мӕн ӕртыккаг зӕгъын, бафӕрсын, столица зӕгъын, Лихтенштейны цы у, афтӕ. Ва Вадик, на, Вадуц. О, мой, мы сывӕрдтон уже три Баинтерес кодтай, не? Гьер, Артур, зӕгъ-ма, гьер адӕмы хсӕн ахӕм хъуыды Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, дам, ис тынг бирӕ мӕнӕ сӕхицӕй чи ппӕлы, ахӕм сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ, нӕ? Студенттӕ, гъома. Студенттӕ, о. Мӕнӕ кӕмдӕр чи тӕхы, махӕй хуыздӕр нӕй, ӕмӕ мах университетӕй хуыздӕр нӕй. Цӕмӕ у афтӕ? Уый кӕдӕй нырмӕ райдыдтой афтӕтӕ кӕнын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон иуылдӕр сты стереотиптӕ. Сӕхи ӕппӕлӕг студенттӕ адӕм ис алкӕм дӕр. Уӕддӕр дзы сымах хуызӕн никуы и. Ӕз дзы нӕ федтон. Ӕгӕр бирӕ адӕм дзы нӕ федтон ахӕмты. Уый цӕмӕ гӕсгӕ уый? На студенттӕ зондмӕ тырнынц. Тынг. Эльбрус соцъа кӕны ӕвӕджы. Ӕхуӕдӕг некӕд нечи балӕдӕрдта. 80% тырнынц, иннӕтӕ ницы кусынц. Иннӕтӕ. Иннӕтӕ та дӕ хуызӕттӕ. Ӕвгъау. Иннӕтӕ зарынц. Мӕ хуызӕн куы Фӕлӕ фениккой. Ӕртӕ дипломы не ртӕ, ӕртӕ сырх диплом. Федтай, куыдӕй бахъуыды кодта? Дӕуӕн та сты дыууӕ, дӕуӕн вообще иу. Дипломтӕ финсунбӕл дӕр ма ӕхца. Гъеубӕл дӕр ма мӕ фӕндуй радзорун. Ахургӕнгутӕй фӕззонунцӕ дипломтӕ кедӕр финстӕнцӕ. Иу ахуыргӕнӕг дӕр нӕ зоны, чи фыссы дипломтӕ. Махӕй дӕр никуы ныффыстон. Мӕ сын цӕмӕ афтӕ зынаргъ сты? Ма та чи зӕгъун гъавис? Гъома студенттӕ дӕмӕ дипломтӕ ку рбахӕссонцӕ, уоцӕ цӕхуӕдтӕ ниффинстонцӕ? Ис цахӕмтӕ дӕр. Ма сӕ бауӕнди? Кӕцӕй зонын, сӕхӕдӕг цы ныффыстой. Ачи ахуыргӕнӕг мӕлӕти дзӕбӕх ахуыргӕнӕг. Нӕ, мӕ дӕхӕдӕг нӕ бамбарыс, мӕ нӕ фыстмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг ӕй скодта ӕви нӕ. Райсын сӕ куыст ӕмӕ антиплагиатӕй сбӕрӕг кӕнын. Мӕнӕн уыди зарӕн ахуыргӕнӕг. Мӕ уыди тынг зӕронд ус. Мӕн уыди дӕндӕгтӕ, йӕхи дӕндӕгтӕ нӕ, фӕлӕ конд дӕндӕгтӕ. Мӕ мын исты куы амыдта, уӕд-иу афтӕ куы акодта. Мӕз та сывӕллон уыдтӕн, нырма мӕ никуы федтон конд дӕндӕгтӕ адӕймагыл. Мӕ иу афтӕ нӕ кодта. Мӕ иу уым бот-бот кодтой мидӕгӕй. Мӕ иу мӕ иу мӕ иу фефсӕрмы иу дзы дӕн, мӕ иу хатт бафӕрсынӕн. Что это у вас ваши зубы, я говорю. Мадин, Диссаг никуы федтон. Бот-бот иу кодтой. Артур, Хуцауди исаразӕд, кенӕ ӕрбацудӕ, ке иссирдтай рӕстӕг, ну зӕрдӕ дин зӕгъуй, цӕмӕй алкӕддӕр дӕмӕ хауа дзӕбӕх студенттӕ, мӕнӕ мах хузӕн. Мах ӕлгъуздӕр адӕн дӕ цард. Фыццаг хъуамӕ адӕм уой. Хо, мах ӕлгъуздӕр адӕн дӕбӕл макӕд рамбӕлӕд. Бузныг. Стыр бузныг дын, Артур. Царди саразӕг. Айда мӕнӕ берӕ фӕббӕрбӕр кодта, ма нӕ ӕвӕджи нӕмӕ ка касти, ма нӕ ка игъуста, етӕ бафӕлладӕнцӕ. Ма гьӕйдӕ нур ба еу минкъий Рекламӕмӕ бакӕсӕн. Махмӕ кӕсун дӕр фӕлварӕнӕй, чи зӕгъун ӕй гъӕуй. Баулӕфӕн цӕстытӕ. Нӕ республики алли ахурдони дӕр нуртӕккӕ студенттӕ дӕттунцӕ фӕлварӕнтӕ. Зӕгъун уотӕ ӕнгъезуй ӕма фӕсевӕдӕн ӕрхъӕрттӕй сӕ уарзондӕр рӕстӕг. Мӕнкъӕй ма гъӕуй, удта фӕууӕгъдӕ уодзӕнцӕ ахурӕй ӕма сӕрдӕй сӕ мондӕгтӕ исуадздзӕнцӕ. Ачи хатт балчи рацудан Хонхаг металлургон институтмӕ. Ами ахур кӕнунцӕ мӕ дууӕ зонгӕ ӕмбали. Ма мин куд радзурдтонцӕ, уотемӕй ачи институти студенттӕ ӕнцӕ зундгин ӕма нуртӕккӕ ӕгасӕй дӕр лӕуунцӕ ахури къахбӕл. Базонгӕ уотӕ Ӕхсӕртӕг ӕма Юра. Ачи бон ачи дууӕ дигорон биччеуей хӕццӕ ӕрзелджинан ГМИ алли къумти. Фиццагидӕр есумӕ барӕ райсун гъӕуй профкомӕй, загътонцӕ нин бацӕуӕни институти гӕстӕ. Мах куд коммӕгӕс оператор ӕма корреспондент, уотӕ бал фиццагидӕр исмедӕг ан уой кабинети. Афтӕ загътой, цалынмӕ, дам, профкоммӕ нӕ бацӕуӕд, ма, дам, барон нӕ радта, мӕ сисдзыстут. Темболат бары равардта ӕнгъезуй студенттӕмӕ рахезун. Хохаг металлургон институтти тургъи ӕригон биччеутӕ ӕма кизгуттӕ пас-пас кодтонцӕ. Ачи бон ами дӕттунцӕ фӕлварӕнтӕ алли курсити студенттӕ. Зӕрдӕбӕл ӕрлӕудтӕй мӕхуӕдӕг ку фӕддӕттинӕ фӕлварӕнтӕ, уӕд куд фӕууинӕ, куд фӕббизбиз кӕнинӕ, ратдзӕн, нӕ ратдзӕн. Ма берӕ хӕттити нӕ раттинӕ, вам не. Сымах та цы кусут, лӕппутӕ? Мӕнӕ абон экзаменмӕ ме мбалӕн ӕххуыс кӕнын картӕ кӕнын. Мӕ ахуыргӕнӕг зоны, хуысын кӕй кӕныс, уый? О, зоны. Мӕ дын хай цы радзур ма нын, ӕз ӕгӕр не мбарын, цы кусуй. Ай мӕнӕ картӕйы йӕ тӕккӕ центрӕн разрез скодтон ӕмӕ абонӕй ӕвдисыстӕм, цы дзы цыди, уыцы рӕстӕг-иу ӕвдисыстӕм. Мӕ ды дӕхӕдӕг дӕр ам ахуыр кӕныс? О. Аудиторий еунӕг биччеу адтӕй дигоронау ка зони, ма ми е дӕр фӕллигъдӕй. Е дессаг нӕй. Послушай, почему все готовятся к экзамену, а ты слушаешь музыку? А, просто. Ты готов? Да. Ты учил, честно скажи? Да, конечно. Рацӕгъгӕ уой ӕнгъӕл нӕ адтан, ГМИ еубӕрцӕ сауцъарӕ фӕсевӕд ке ахур кӕнуй. Сӕ хӕццӕ базонгӕ ун мин адтӕй уӕлдай цӕмӕдессаг. А тебе осетинские девушки нравятся? Ты как закончишь, уедешь домой, да? Не знаю сейчас. То есть ты можешь остаться? Да, может. Нравится здесь? Да. Беретӕ ми кодтонцӕ лецкӕ, беретӕ ӕфсӕрми, кадр ба ӕхцӕуӕнӕй радзурдта ӕ зӕрди чидӕр адтӕй, уони. Мӕнӕ фӕсивӕды фӕнды зӕгъын хицауадмӕ дыууӕ ныхасы амӕй бахӕццӕ мӕнӕ лӕппутӕ ахуыр фесты мӕ сын бынӕттӕ нӕй кӕм бакусой, уый. Мӕнӕй куыст? Нӕй нын куыст, нӕ нӕ исынч, никуыдӕм. Мӕ дӕр изӕгъӕн фӕндтӕ сӕмӕй мӕнӕн ӕм сыхуызӕн хъуыдытӕ иу хъуыдытӕ нӕ сыххӕстой. Аудын мӕ нӕм ӕвзӕр хъуыдытӕ нӕй ӕрмӕст. Ӕз мӕхимӕ дурын. Микрофоныл хӕцын дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Микрофон хӕссын нӕ вообще мӕ дӕр нӕ Бола уый куы хӕссынад хуыздӕр уай. Кадр ӕрветуй хормӕ рӕстӕг, кадр бадӕттуй паддзахадон фӕлварӕн. Раст мӕхе мугурбӕнттӕмӕ зӕрдерӕфтудӕнцӕ. Фӕлварӕнтӕм дӕхи цӕттӕ кодтай? Да. Куд? Чабах. Куд ӕмбӕлӕфта? Кӕд студенттӕ тухст адтӕнцӕ, еуей ӕнхъуӕт бон, иннемӕй сӕ ӕз мӕ разӕй искодтон, уӕддӕр зӕрдӕй цудӕнцӕ мах размӕ, ма нин лӕвар кодтонцӕ сӕ рӕстӕг. Чызджытӕ, куыд стут? Се ппӕты хуыздӕр. Цы кусут? Ницы. Госэкзамен радтам, ма гулят кӕнӕм ныр. Ма уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базыдтат? Нӕма. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ма уӕм куыд кӕсы, цы уын сывӕрдзысты, цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ? Фондзӕй къаддӕр мӕ нӕ рассчитывать Ды да, ды та? Ну, авто, фондз. Ды дӕр фондз. Афтӕ дзӕбӕх радзырдтат. Вода. Цы бонимӕ тъылды? Нравартай фӕлварӕн? На. Цӕмӕннӕ? Афтӕ рауади. Ахуыр нӕ кодтай? Кодтон. Уӕдӕ? Ну, как-то так. Кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кодтай, ӕвӕццӕгӕн. О, афтӕ. Уӕдӕ фӕцӕуыс, нӕ? Фӕцӕуын. Фӕцӕуыс, фӕцӕуыс. Хохаг металлургон институт айдагъ ӕзундгин студенттӕй нӕ зундгонд. Актовый залмӕ бацӕун, ами цӕттӕ кӕнунцӕ. Походта енетачы ханума. Хм, чи дзӕбӕх ну? Раст мӕхе Кремль рангъалтон, дуар ма бал ниггупп куну. Радзурайте, чи такое это? Последние штрихи перед спектаклем. Как всегда, не хватает минуточки, полчасика. Режиссер ду ӕви хъӕппӕлтӕ цӕттӕ кӕни? И швец, и жнец, и на дуде, и грец. Режиссер. Ага. Ма радзурай, куст куд цӕуй, ӕвӕджи уин фиццаг спектакль нӕ яйна? Ну, изутон раз спектакль тогда Рома Кефа. Премьера, да, у нас нашему театру, вернее, двум коллективам театральным нашего института. Одному исполнилось в этом году 35 лет, другому 23. Мы рады всем, кто хочет проявить себя на сцене. А можно я себя тоже проявлю? Легко. Князь, не могли бы вы проснуться? Очень несправедливо, что я работаю, а вы спите. Не могли бы вы встать? Я сказала, быстро встали. А, может быть, воду на него полить? Вы актер или вы так, любитель? Любитель. А что вы в этом спектакле играете кого? Ну, сейчас я играю в кинто и в бане, но я в дубле с племянником князя Коте Пантиашвили. Ого, ничего себе. Нравится вообще? Как долго готовились? Готовились долго, где-то, ну, чуть меньше года. Кӕд мӕ нӕ синхӕнтти уосӕ артист фӕххонуй, уӕддӕр мин нуртӕккӕ нечима рауадӕй. Мӕ сӕр нӕ ӕруагътон ӕма нӕуӕгӕй рацудтӕн тургъӕмӕ. Сумахӕн заруй Хуадонти Мӕхӕмӕт. Арцӕй цагъда цай Зарина, дӕ фӕндурӕй уӕрӕйдӕ, чи ес хуӕздӕр ам Зарина, зонӕ уомӕн ӕ пайда. Нӕ балцӕй ӕз бозӕй байзадтӕн. Ахурдзаутӕн ба нӕ зӕрдӕ зӕгъуй сӕ уолӕфуни бӕнттӕ сӕбӕл дзӕбӕхӕй куд ралӕууонцӕ. Нанизу, джабаху, деркъода бира, афтӕ алыхаттӕрдӕм джах настроение шуа ямуттын стыр хуысародтар. Мӕнӕ бабӕй ног хабар. Еумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн Иристони ратардтонцӕ сӕдӕмӕ дууинсӕй ахурдзауи фӕлварӕни домӕнтӕ ке фехалдтонцӕ, уой туххӕй. На ӕз ма ӕндӕр хабар фегъустон беретӕ больницӕмӕ фӕлластонцӕ. Тагъд ӕххуси Тагъд ӕххуси. Кӕдыкон хабӕрттӕ сты, чи кӕмӕн йӕ зӕрдӕ бахъарм вӕййы, кӕмӕн йӕ сӕр разилы, уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ сты уӕддӕр. На, ма беретӕ уруссагау дзӕн симулировать. Чидӕр ма змӕлгӕ дӕр акӕны, Хуыцау бахизӕд. Эльбрусовичы экзамен куы лӕвӕрдтайд, Одовичы загътайд. Мӕлын. О, кӕрчыт Хуыцау баххуыс нын. Ах, балалайка рахӕссетӕ, Мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг куы нӕ баххуыс кодтаид, уӕд мӕ балтӕ уыдаиккой тынг гыццыл. Уый тыххӕй мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз скъола ахуыр кодтон музыкалон скъолайы, мӕ фылдӕр уыдыстӕм музыкӕйы рыздӕм. Фӕлӕ нӕ сыздават кӕнын хъуыди, цӕмӕй институтмӕ нӕ бон у суа бацӕуын. Мӕнӕ хъуыди балтӕ. Ницы дзы скодтон, уырны уӕ? Уырны нӕ. Фондз предметы уыдысты. Мӕ цы зыдтон, цы зыдтон, цы зыдтон, уыдон-иу къӕдзыгтӕ сӕвӕрдтон. Мӕ-иу Мӕнӕ ӕз куд лӕвардтон ной зоне. Нур жинӕй, жинӕй, фал уӕдта куд адтӕй, бацудтӕн, мӕнӕ ми телефон, мӕнӕ ми телефон, мӕнӕ ми телефон, мӕнӕ ми фотоаппарат, уӕдта фӕстегӕй ба микроволновый печка ка. Гъӕуамолти, гъӕуамолти. Бацудтӕн спадтӕ. Ма вачи кабаты облучение марды. Нӕй, мӕ телефон дӕр уыди ртӕ. Сумах телефонтӕ ма микроволновкитӕ рбахастайтӕ, фал федтайтӕ видео Алагири куд Уый федтон здӕрон. Къала агорӕнтӕ куд агурдтонцӕ сувӕллӕнттӕмӕ телефонтӕ ӕма ӕндӕр гъома кӕд ести рбахастонцӕ. Ечи видео бал адӕн хъӕбӕр дессаги, абуни хъӕбӕр дессаги комментаритӕ ниффинстонцӕ, загътонцӕ, онӕн кӕд сӕхецӕн сувӕллӕнттӕ нӕййе, ӕма чи бакустонцӕ, ӕма цӕмӕ сувӕллӕнттӕ тӕрегъӕдӕнцӕ. Уой хӕццӕ ба ма алли ахурдзау дӕр фӕлварӕнтӕмӕ ӕхе хъӕбӕр фӕццӕттӕ кӕнуй, скъолай фӕсте бабӕй ахургӕнӕгмӕ рандӕунцӕ ма ниййергутӕ ӕхца федунцӕ, цӕмӕй Гыццыл ӕхцонӕ. Цӕмӕй сувӕллон бацӕттӕ кӕна ӕхе. Цал сывӕллоны ратдзысты сӕхи зондӕй? Цал? На, берӕ, берӕ, уотӕ берӕ. Уой туххӕн ӕма экзаментӕ, мӕнӕ фӕлварӕнтӕ цӕхуӕнттӕ нцӕ уой зоне. Зунд чи нӕ гъӕуй. Фал си гъӕуй нигъгъуди кӕнун мӕнӕ алгебра ку райсӕн, кенӕ математикӕ. Уотӕ гъӕуй нигъгъуди кӕнун айдагъдӕр цалдӕр формуле. Мадӕн дӕр нечибал багъудзи. Ма айдагъ ечи формултӕбӕл дӕ бон содзи скӕнун. Ма уӕд афтӕ зӕгъӕм, ис ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ, ӕмӕ йӕ зонынц. Зонынц ӕй, фӕлӕ тӕрсынц, цыдӕр сӕ хъыгдары мӕнӕ, тӕрсынц мӕ, йӕ хъуыдытӕ алидзынц, ахӕм афтӕ дӕр вӕййы. Гъенур мах махӕн ӕнцон дзорӕн. Мӕ куд кӕнӕм? Уой туххӕн ӕма мах ку лӕвардтан, уӕддӕр ӕнцондӕр адтӕй, чидӕр ӕнахур. Раст зӕгъун гъӕуй, телефонтӕмӕ дӕр нин банхус кодтонцӕ, чидӕртӕ дӕр рагацау нӕхецӕн шпаргалкитӕ скодтан, ниффинстан. Ма уой туххӕй нӕ тухст нецӕбӕл адтӕй. Фал ӕвӕджи нур ку бацуай, гъенур рагъуди кӕнай, сувӕллон Алыран дӕр нӕ афтӕ нӕ уый. Бахастой телефонтӕ дӕр мӕ цыдӕртӕ, наушниктӕ, цыдӕртӕ зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕз дӕр уыцы куыст куы кодтаин, мӕ мын афтӕ куы загътаиккой, мӕнӕ хам лӕу, нӕ? Макӕй уадз, спроверкӕ сӕ кӕн, иуылдӕр исты сӕм куы сӕ байс. Мӕ мын афтӕ куы загътаиккой, не скӕндзынӕ мӕ да сурдзыстӕм. Уӕд сын куы загътаин, асурут мӕ. Афтӕ сын куы нӕ загътаин. Мадта мӕгур сувӕллӕнтти. Ӕз дӕр ма зӕгъун руссагау не в деньгах счастье. О, ӕз дӕр ма зӕгъун. Сувӕллон бадти ма кӕмци Уый дӕр уый дӕр куыд у, уый дӕр дыууӕрздӕм у, уый дӕр дыууӕрздӕм у. Барутӕй. Кӕцырздӕм? Цабал. Уыцы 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 хабарӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, хъуамӕ бацӕуай ӕнӕницӕмӕй. Барсай. Ма чи зони, уый Ма чи зони, уый хъуамӕ ныффыссай. Барсай. Ма ку нечи зонай удта. Ку нечи зонай. Удта тӕригъӕд у. Ку нӕ радтай паддзахадон фӕлварӕн, уӕд кумӕ дӕ фӕнды, уордӕмӕ Уордӕм нӕ бацӕудзынӕ. О, уый дӕр раст у. Мама та чигынгай адӕн сӕ бон кудӕй уотӕ наушниккӕй дзӕгъӕй ма телефонӕй дзӕгъӕй ма грод дӕр сӕ бон чи фӕууй, Еу ма хабар радзордзӕн, еу хатт ма кадӕр фӕлварӕн лӕвардта, хабар си ме уа, ечи дзурдта. Фӕлварӕн лӕвардта ма скъолай ма къӕрӕзгитӕ, ма къӕрӕзгитӕй телефонтӕ, удта мӕнӕ флешкитӕ кай уорс, уорс гӕххӕти калдтонцӕ садӕ, унӕй басӕмбурд кодтонцӕ. Хъӕбӕр ходӕг адтӕй е дӕр. Ӕз фӕлварӕн ку лӕвардтон, Чиколай лӕвардтон, дуккаг скъолай фӕлварӕн, ма ниййергутӕ уотӕ тарстӕнцӕ, уотӕ тухстӕнцӕ. Ма къӕразгӕй ку ракастӕй, сочеваджеу ӕртӕсӕдӕ ниййерги адтӕй, ниййергутӕ, фидӕ, мадӕ, сӕ хӕстӕгутӕ, сӕ мади хуӕртӕ, сӕ фиди хуӕртӕ, сӕ хуӕртӕ, се ӕгасдӕр ӕрбацудӕнцӕ ма сӕрмӕ кастӕнцӕ. Мӕн цума ести киндзӕхсӕвӕр адтӕй. Мӕ уый цӕгдӕр афтӕ се ппӕтӕй зындӕр вӕййы ныййарджытӕн. Етӕ хъӕбӕр фӕттухсунцӕ. Махӕй мӕнкъӕй дӕр нӕ. Уый тыххӕй мӕ уыдон фӕхъуыды кӕнынц, ӕртӕккӕ куы нӕ радта, ӕмӕ стӕй мах цы кӕндзыстӕм. Мӕнӕн мӕнӕ начальниты ке хонунцӕ, фиццаг кълӕсти адтӕй мӕ ахургӕнӕг. Ма мин расагӕй И он кӕсӕй ачи фирма. Ма зӕрдӕ фӕхходдзӕй, фал расагӕй четыре сӕрдар некӕд ӕвардта. Цегева. Ма ма алкӕддӕр от фӕдзур мамӕ фал Фатима Казбековна. Цегева. Удта Ма уыцы гыццылтӕн куыд хъуамӕ сурай, чи Ма ма расагӕй расагӕй раст бакодта. Уой туххӕн ӕма алкӕддӕр мӕхебӕл кустон, цӕмӕй иннетӕй хуӕздӕрон, иннетӕй хъаурӕгиндӕр, зундгиндӕр ма кустон. Рӕсугъддӕр, На, рӕсугъддӕр, кума ма, кума ма рӕсугъддӕр. Фал, фал ну, мӕнӕн дӕр зын адтӕй, уомӕн дӕр зын адтӕй. Ма ӕвӕдзи ӕхе хъӕбӕр кӕнидӕ, ма мӕнӕн цуппар ниввӕридӕ, иннетӕн ба фӕндзгай оценкитӕ. Гъо. Хедур дзурдӕн фӕндурдзӕгъдӕг ку не ссадтай, сочи садтай. Нечи. Фӕлӕ зӕгъон, тӕрхонгӕнӕг. Цӕмӕй цӕбӕлдӕр радзорӕм? Цӕуӕн. Хабар. Се ппӕты дӕр. Рамарун кодтай. Кӕддӕр дзӕбокӕ гъӕуй. Айдагъдӕр мӕн атӕ кӕнун. Уӕд дин хӕдзарӕ ӕрбахӕсдзӕнӕн. Адӕнӕн сӕ амонд цыдтун берӕ уа. О, хауи, хауи, о, о, Байгъосет. Раст ку ауадӕй ауаз. Фӕлӕ раст ку нӕ ауадӕй, бӕхӕмдзӕр кӕс. Нӕ хӕдзар телевизормӕ кӕсгутӕ, уоййадӕбӕл нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Ӕвӕджи сумах кӕсетӕ ма зӕгъетӕ, чи берӕ дзорунцӕ, бащогайӕн, ачиртӕ курон бурдунцӕ, сӕбӕрбӕрӕй нӕ гъостӕ фӕрресунцӕ. Ма раст зӕгъетӕ. Фал ма сумахӕн фӕндуй еудзагъд кӕнун. Цардмӕ кӕсетӕ игъӕлдзӕг цӕстӕй, ӕма ӕнод Хуцауӕн хус кӕндзӕнӕй. Амин.